Siampi Laibu a lian 5. Mi khatpeuh teci pang dingin a kisap ciangin a muhsa, a theihsa thute gen loin a ip leh amah in tua mawhna pua ding hi. Tua ahih kei leh mi khatpeuh in gamlak ganhing nin a sisa hitaleh, inn ganhing nin a sisa hitaleh, a bokvak a nin ganhing a sisa hitaleh, a muh loin a nin khat peuhpeuh lawng kha in amah a nin a suah leh a mawh hi ding hi. Tua ahih kei leh amah in mihing nitna hitaleh mu loin a lawngkhak leh a theih ciangin a mawh hi ding hi. Tua ahih kei leh mi khatpeuh in a sia bawl ding hitaleh, a pha bawl ding hitaleh, mite a kiciam theih ngei kiciamna nam khat peuhpeuh ama kam tawh a theih loin a kiciam pakkhak leh a theih ciangin hihte khat peuhpeuh ah a mawh hi ding hi. Hihte khat peuhpeuh ah mi khat a mawh ciangin amah in a gamtatna sa a khialhna pulak dinga, mawhna hanga biakna inn tuuhon pan ahi a, keel pan ahi zongin a nu khat peuhpeuh, tuu hitaleh, keel hitaleh, a gamtatna sa a khialhna hangin Topa tungah biakna paipih dinga, siampipa in a khialhna hangin kilemna bawlsak ding hi. Ahi hangin amah in tuuno khat a piak zawh kei leh a gamtatna sa a khialhna hangin Topa tungah biakna inn vakhu nih ahi a, kawl vakhu no nih ahi zongin khat khialhna hanga biakna, a khat meihal biakna dingin paipih ding hi. Amah in siampipa tungah tuate paipih dinga, siampipa in khialhna hanga biakna ding pen pia masa ding hi. Amah in a ngawng panin a lu hek dinga, ahi hangin heksat lo ding hi. Amah in khialhna hanga biakna si tawm khat biakna tau pangah theh dinga, biakna tau bulah a si om laiteng taksak ding hi. Tua pen khialhna hanga biakna ahi hi. Tua ciangin amah in ngeina kip om bangin meihal biakna dingin a khat pia ding hi. Siampipa in a gamtatna sa a khialhna hangin kilemna bawlsak dinga, amah kimaisak ding hi. Ahi hangin amah in vakhu nih ahi a, kawl vakhu no nih ahi zongin a piak zawh kei leh, amah in a gamtatna sa a khialhna hangin a biakna inn an nel lawh khat khialhna hanga biakna inn paipih ding hi. Tua pen khialhna hanga biakna ahih manin amah in tua sungah sathau khah lo dinga, paknamtui zong hel lo ding hi. Amah in siampipa kiangah paipih dinga, siampipa in phawkna inn khutdim khat la-in Topa tungah mei tawh kihal biakna, biakna tau tungah hal ding hi. Tua pen khialhna hanga biakna ahi hi. Tua bangin siampipa in hihte khat peuhpeuh a gamtatna sa a khialhna hangin kilemna bawlsak dinga, amah kimaisak ding hi. An tawh biakna amah in a om laiteng siampipa ading ahi hi, a ci hi. Mawhna hanga biakna. Topa in Moses kiangah, mi khatpeuh in theihlohna hangin thu palsatin Topa na a siangtho khat peuhpeuh ah a khialh leh, a mawhna hanga biakna inn tuuhon sung panin a sitbang lo tuutal khat biakinn sekel tawh kizui-in ngun sekel in nangmah in a mansehin, amah in Topa kiangah paipih ding hi. Tua pen mawhna hanga biakna ahi hi. Amah in a siangtho na a hihkhialhna ah lohkikna zong bawl dinga, seh nga ah khat gawm behin siampipa tungah pia ding hi. Siampipa in mawhna hanga biakna tuutal tawh ama adingin kilemna bawlsak dinga, amah kimaisak ding hi. Hih loh ding ci-in Topa thupiakte khatpeuhpeuh mi khatpeuh in hihin a khialh leh, a theih lohna hang hi taleh zong, amah a mawh hi veve in, ama mawhna mah pua ding hi. Tuuhon lak pan a sit bang lo tuutal khat a manzah ding nangmah in seh inla, amah in mawhna hanga biakna dingin siampipa kiangah paipih ding hi. Theih lohna hanga ama gamtatna sa khialhna hangin siampipa in ama adingin kilemna bawlsak dinga, amah kimaisak ding hi. Tua pen Topa tungah khial ahih manin mawhna hanga biakna ahi hi, a ci hi.